أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أطيعوا الله, нуж Аллагьасе мутӀигӀлъейила буго. وأطيعوا الرسول, нуж Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀлъейила буго. وأولي الأمر منكم, нужеца церехъабазе, нужер цо ишалъул цере ругел чагӀазеги нуж мутӀигӀлъейила буго. Гьанчи инсанасул гӀемераб суал букӀуна, гьаб лъабабго жоялъ инсан ахираталда хвасар гьабулеб даражаялде щолаго, гьаб лъабабго цӀунизе кӀванан. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьасе мутӀигӀлъи букӀине ккола чиясул. Аллагьасе мутӀигӀлъи кин букӀунеб? Нилъеда дун Аллагьасе мутӀигӀав вугила абун гъоб гӀоларо нилъер. Бокьарав чияс абизе рес буго, жив Аллагьасе мутӀигӀав вугила. Нилъеда лъазе ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бихьизабураб къагӀида, кин Аллагьасе мутӀигӀлъизе кколеб. Нилъеде Аллагьасе мутӀигӀлъейилан буго Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун. اتقوا الله илан буго цо. حيثما كنتم, кин нуж ругонаниги. Аллагьасукьа хӀинкъайил. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал. Аллагьасукьа хӀинкъи бугев чиясе замечание къварагӀунар. Гъосде как байила абизе кколаро. Гъосде кӀал кквейила абизе кколаро. Гъосде дуца питна багъаругейила абизе кколаро. Гъосде абизе кколаро дуца пуланав чиясе садакъа кьен, кумек гьабен. Гъосде абизе кколаро дуца мал бикъуген, бикъараб нахъе кьен, нагагьлъун гъосулъаб Аллагьасукьа хӀинкъи батани. Гъос гъоб жинцаго тӀубан букӀуна гъоб. Гъолдалъун лъала, диналъул вацал, нилъер Аллагьасукьа хӀинкъи кигӀан жо бугеб. Амма лъазе ккола, диналъул вацал, дуниялалъул рокъор нилъ хӀинкъичӀонани, кколеб хӀалалда нилъ гъора рухӀ бахъаралдаса доб ахираталда нилъ хӀинкъизе гьарула уже. Гъоб жо нахъа букӀин лъай нилъеда. Гьаб буго Аллагьасе мутӀигӀлъиялъул цо бутӀа. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда бихьизабураб къагӀида. Чи ургъе, бокьараб жинца гьабулеб, лъолеб галиялда, гьаб жо жинца Аллагьасукьа хӀинкъунищ бугеб, гӀадамахъа хӀинкъунищ бугеб? Гьаб кӀиябго жо батӀа бахъе, диналъул вацал. Ялъунани жиндирго нафсалъухъа хӀинкъунищ бугеб, чӀужуялъухъа хӀинкъунищ бугеб, мадугьаласухъа нечонищ бугев? Гъоб Аллагьасукьа хӀинкъарабила абураб, гъоб жиндирго рекӀел хал гьабе чияс. Кида-кида хал гьабилеб, диналъул вацал? Лъимал гӀураб мехалъ хал гьабе, лъимал гьарураб мехалъ хал гьабе. Лъимал рукъалде руссине гьарулеб мехалъ, дол лъималазе тарбия кьолеб мехалъ. Аллагьасукьа хӀинкъун ругонани, диналъул вацал, лъимал гьарураб мехалъ, дора 100 батӀаял цинги гьарулел жал рукӀуна гӀадамазул, хӀатта цо-цо мунагь кколеб къагӀидалда, гъоб жо Аллагьасе мутӀигӀлъи гуро гъосул лъималазул рахъалъан. Лъимал гӀолеб мехалъ, диналъул вацал, гъозул хал гьабе, гьал жинца Аллагьасукьа хӀинкъунищ хьихьула руго, ялъунани цо жинца гӀадин лъимал хьихьуларила абизейищ хьихьун руго. Кинда хьихьун ругодан халабе. Аллагьасукьа гъов хӀинкъизе кканани, диналъул вацал, живгоги хӀинкъизе кканани, кваналеб ризкъиялъулги хал гьабизе ккола. Гъодилан бачӀуна Аллагьасукьа хӀинкъи, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее бихьизабураб къагӀидал. Ригьин гьабулеб мехалъ халабе, диналъул вацал. Ригьин гьабулаго, гьаб жинца гьабулебщинаб театр, гьаб шаргӀалда данде кколада, кколарода. Кколареб батанани, гьав вуго гӀадамазул лагъ. Жиндирго нафсалъул лагъги вуго, гьав Аллагьасукьа хӀинкъулев, доб такъва гьасулъ букӀунар. Гьелъ, диналъул вацал, халабе щияб галиялъул. Хадуб, диналъул вацал, «АтӀигӀур расула», нуж Расуласе мутӀигӀлъейилан буго, Аллагьасул Расуласе. Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъи нилъер кин букӀунеб? Нилъер букӀуна доб Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, доб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀад лъураб шаригӀат, доб лъураб къагӀидаялда нилъеда цӀунизе кӀвей буго Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъи. Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъизе кин нилъ кколел, диналъул вацал? Дол асхӀабзаби, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьадал мутӀигӀлъарал гӀадилан. Дозул кинаб букӀараб мутӀигӀлъи? Дозул мутӀигӀлъи букӀана, Аллагьасул Расулас цо жо абунани, доз доб ккола. ХӀатта халабе, диналъул вацал, аварагас дозул мутӀигӀлъиха асхӀабзабазул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьитӀинав асхӀаб, 14 сон барав вас, бодул цевехъанлъун тана. ГьитӀинав чи. Зайд ибн Сабит вугила кколасе цӀар. 14 сон, диналъул вацал. Дора доб 14 сон барав асхӀабасда гъоркь рукӀана Абу Бакар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀаб, ГӀали асхӀаб, сахал, цойги-цойги рагъада цереги ккарал, гӀакълуялъул рахъалъанги камилал, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ищун приближенный лагъал асхӀабзаби гъосул командаялда гъоркь рукӀана. Гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, битӀулеб гъобоялъ Мадина бахун цо определённый бакӀалъ гъол чӀараб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накълулъана, ахираталде ана гъов. Гьанчи халабе, диналъул вацал, асхӀабзабаца щиб гьабураб? Моменталда жанив гъовги вахъун жедерго чийищ гъов валъурав гъоз? ЛъечӀо, диналъул вацал, Абу Бакар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, кигӀан захӀматаб, гъурасан хаварижал данде рахъун. Дорасан закат кьеларила цо агьлу чӀун, гьечӀеб кумекги гъосул. Абу Бакар асхӀабас тӀоцебе щиб абураб, разияллагьу гӀангьу? Гъос абуна, букӀарабо букӀараб хӀалалда, рукӀарал гӀадамалгун данде гьабе. Гъосде гъол асхӀабзабаца абуна, гьал чагӀи данде гьаруге. Нилъер данде тушбаби цӀикӀкӀун руго. РачӀацин нилъерго гьаб жанисан иш цояде ккезабизе буго. Гъодин дандбана асхӀабзабаца. Амма гъосде гъоб абизе кӀвечӀо гъозда. ГӀумар асхӀаб вачӀана гъосде гъоб абизе, разияллагьу гӀангьу, рачӀайила гьаб нилъеца хадуб битӀилила гьеб сарият. ХӀанчи нилъеде данде чагӀи ругила рагъула, нилъер доре гьел рагъизе ритӀизе возможность гьечӀила. Абу Бакар асхӀабас щиб абура, разияллагьу гӀангьу? Дида точно ракӀалда гьечӀо, амма ГӀумар асхӀабасул ракӀ лъукъулеб жо абуна, цо буго сосу мегеж ккунилацин. РитӀана гъосул. Аб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ритӀарал чагӀи ругила гьал. гьаб Мадинаялда жанив живго гурони хутӀичӀониги ритӀизеги ругилан осол. Гъоб буго аварагасе мутӀигӀлъи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъолъул баракат щиб ккараб цинги? Гъолъул баракат ккана, дол тушбабазда ккана гьазде данде рагъила ругел, гьал доре ритӀизе кӀварал гьасда, гьазул батилин кутакаб войско нахъа. Гъолги хӀинкъана гъозде тӀаде кӀанцӀизе. Гъодиланги гьаб баракат лъола цо жоялда. Нилъ Аллагьасул Расуласе мутӀигӀал ругонани. Нилъеда доб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, аварагасе кин мутӀигӀлъизе кколел, асхӀабзабаца бихьизе гьабуна. ХӀатта гъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Мадинаялдаса доб гьижра гьабун инаго, Абу Бакр асхӀабги, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, инаго гъозда хадув вачӀана асхӀаб. Гъосе цӀар кӀочанайда. Щиб гъосе цӀар букӀараб? Цинги ракӀалде щвани абилай цосу цӀар. Гъозда хадув вачӀана. Гъозда хадув вачӀараб мехалъ, гъов жеги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цадахъ босе квенги гьечӀеб. Цо берцилан гъов авараг вугеб положениегиха. Суракъат вуго асхӀабасе цӀар. Гъо Суракъат хадув вачӀана гъозда, дов Абу Жагьалица кьезе вукӀун 200 варани, дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, яхун ячӀаго ккунаниха дов чӀваялъухъ. Гъоб 200 вараниялде хьулалъ гьав лебалав чи вукӀун, чода рекӀунев, чӀор речӀчӀулев, хвалчаца вагъулев, гъодин лебалав чи вукӀун, жиндаго бугеб уверенносталъ хадув вахъун. Хадув вахъараб мехалъ, гъоб къиса сахада лъала, гъозда хадув гъолеб мехалъ, досу чу хӀатӀал ккуна чо ракьуца, виччачӀо гъов. Я Расулуллагьила ахӀана гъос, виччана ракьуца. БукӀаниги гъоб варанияде бугеб хиялалъ кӀиабизеги ана, накахъе кӀварал ана чол хӀатӀал. Нахъеги бана Аллагьасул Расуласде ахӀи, нахъеги виччана. Лъабабизе араб мехалъ уже чу полностью ракьулъе тӀерхьун ккуна гъосул. Цинги кантӀан Суракъат. Суракъатица абуна гъозде, гьаб жинхъ бугеб квен босейин нужеего цадахъ. Гъоз босичӀо гъосухъа квен. Аварагас гъосде абуна, цинги абуна гъосде, жив нахъе инила, ислам босиларила жинца, амма нуж ругеб бакӀги жинца бицинарила. Суракъатида хадуб абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинилаха букӀина, Суракъат, жинца дуда дов Кисра ханасул ретӀел ретӀараб мехалъ. Аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Суракъатги вугеб бакӀги, Кисра ханги, 2000 соналъ гӀуцӀараб хӀукумат, сахаб жо налаженный, дова тӀад вугев Кисра ханги. Гъоб ГӀумар асхӀабасул заманалда, гьанчи халабе, гъол асхӀабзабазул мутӀигӀлъи. Дов Кисра ханасул ретӀел бачӀана, досдасаги бахъун досул ретӀел бачӀана ГӀумар асхӀабасухъе Мадиналде асхӀабзабац. Досул дол багьа-багьаял, дол лъолел жалги, ретӀулел жалги. ГӀумар асхӀабас тӀоцебе щибилан абураб? Кивилав вугев Суракъатилан нос. Валлагьана Суракъат. Восеги восун Суракъатида ретӀана ретӀел Кисра ханасул. Гьаб дуе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къотӀи бугила гьаб. Халабе, диналъул вацал, асхӀабзабаца, разияллагьу гӀангьум, доб цӀунун бугеб куц аварагасда нахърилълъин. Нилъеца щиб гьабула бугеб цӀунулабгищ? Нилъедеги абун буго гури: «Ва улил амри минкум», нужер церехъабазе мутӀигӀлъейила. Гьагъаб жоцин нилъеца цӀунула бугищ? Халабизе ккола, диналъул вацал, ладилан асхӀабзабаца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малъараб гьабураб жоялъе дол мутӀигӀлъанин, нилъ дозда нахърилълъине кколин. «АсхӀаби каннужуми», илан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир асхӀабзаби цӀваби гӀадинал ругила. «Биаййигьим икътадайтум игьтадайтум», ила. кинада гьезда нахърилълъанги нуж ритӀун ккезе ругила. Гьанчи восе чияс тӀоцевесеб иргалда живго. Живго восе тӀоцевесеб иргалда. Хъизаналъул цевехъан вуго эмен. Эмен гьечӀони эбел йикӀина, кӀудияв вас вукӀина. Хъизаналъул хал гьабе, жив мутӀигӀлъулев вугищ жиндир церехъабазул? Инсуе мутӀигӀлъулев вугищ, эбелалъе мутӀигӀлъулев вугищ? Гьалдасан байбихье, диналъул вацал. Гъол эбел-инсулги ракӀ лъукъуге, щай гьасаб цӀунизе кколеб? Аварагас абун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер церехъабазе мутӀигӀлъейила. ТӀоцевесев цевехъан асул эбел-эмен вуго. Гъол эбел-эмен, диналъул вацал, жедер умумузе, кӀудияв эмен чӀаго ватанани гъусие мутӀигӀлъе. Гъов кӀудияв инсуе бокьула, диналъул вацал, жиндир васалги, жиндир ясалги, ясазул васалги, сахал, лъимал, племянникал, внукал жинде мутӀигӀал рукӀине. Гьасда лъала гӀумруялъул хӀалбихьиялдалъун, жинда лъалебги бихьарабги жо гъозда бихьун гьечӀолъи. Гъозда бичӀчӀунаролъиги лъала. Гьасие бокьула гъозие насихӀат гьаризе. Щай? Жиндаго ракӀ бухӀун гуро, гъозда ракӀ бухӀун. Хал гьабеха, диналъул вацал, нилъер гьединаб мутӀигӀлъи бугищ эбел-инсуе? Гьанчи гьав хъизаналъул, тухумалъул цевехъанас гьас хал гьабе, диналъул вацал. Жив гьаб исламалъул цевехъаназе кигӀан мутӀигӀав вугев? Гьесул гьеб бугеб мутӀигӀлъиялда рекъон гурого гьасие цойги чиги мутӀигӀлъуларо. Гъобги гъосда лъазе ккола. Нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, доб нилъ шаригӀаталъе, шаригӀаталъейилан абизе ккела. Щайин абунани, гъобе жанибе бачӀуна Аллагьасе мутӀигӀлъиги, Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъиги ва улил амри минкум, нилъер церехъабазе мутӀигӀлъиги. Лагъазе нилъ мутӀигӀлъиялда рекъон гурого, нилъер ахираталда Аллагьасде гӀагарлъи букӀунаро. Нилъеда суннат цӀунизе кӀвараб даража, гьеб буго нилъ Аллагьасул Расуласде ахираталда гӀагар гьарулеб даража. Гьанчи хал гьабе, гьаб хъизан гьасиеги мутӀигӀлъани, гьас малъараб гьабунани инсуца эбелалъ, гьаз жедер инсуца малъарабги гьабунани. Гъозул гъов вугев цевехъан, данный момент абила нилъер церехъаби руго, духовное управление, муфтият буго нилъер церехъан. Дозие гъовги мутӀигӀлъанани, гьав вукӀинарищ Аллагьасеги мутӀигӀав, Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀав чи? Стопроцентно цо жо гьабизе нилъеда кӀоларо. Стопроцентный инсан вукӀинчӀо авараг гурони, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма кӀолеб къадаралъаги нилъ нахърилълъине бегьулелъул. Нилъер гьадин босанани, дов имам Шамилие, имам Шамилил заманалда кутакалда зарал гьабуна. Досие зарал гьабуралги ракьулъ руго, досул рахъ ккуралги ракьулъ руго. Амма, диналъул вацал, доб алжан-жужахӀалъул вопрос захӀмат букӀина гьезие. Нилъер муфтияталъул хал гьабе, диналъул вацал, нилъ дозие мутӀигӀлъун гуртӀизе кканани, нилъер щиб гӀузру бугеб? Нилъее рокъобе, мугӀрокь цуйзе гьабизе газета бачӀинабго щивав чияс. Газетиде данде хӀалтӀулев чиги камулар, гьеб щайила цӀехол. Гъоб гъолъие гьабизени цо рекъараб жаваб букӀунаан. Гъоб ниж школалда ругеб мехалъ, гъов Сулайман Сайгидович вачӀан газетаги босун. Гьадинаб газета бугила дила, гъоба библиотекалдайила. Ниж кинацаго абун гьеб щибизейила къваригӀараб газета. Гъос абуна, ассаламалъи гьабизе бегьулеб жо гуреб гьаб. Алъулъила помидорги жемизе бегьулила, охцерги жемизе бегьулила. Цо дагьаб бетӀер хӀалтӀулев чияс цӀализеги бегьулила гъоб. Гъоб буго рагӀа-ракьанде щвараб жавабха, щайила цӀехолев чияс. Ассаламалъул щайила абулеб суалищ букӀун? Ассалам буго, диналъул вацал, щивав чиясул рокъоб столалдаги лъун букӀине кколеб жо. Гъоб гури нилъер, нилъеде абула бугелъул, нуж церехъабазе мутӀигӀлъейила. Гъоб буго нилъер мутӀигӀлъи. Отдел фатва буго нилъер, бокьараб суал кьунани бичула. Добе хъве нужеца бокьараб суал интернеталсан, нужее жаваб бачӀине буго. Кица босараб тӀахьида кин бугеб? Нилъее рагьаралщинал мадрасабазул хал гьабе, диналъул вацал. Нилъер Дагъистаналда жаниб муфтият сабаблъун, диналъул вацал, унтаразе, ракъаразе миллионаде гьаруларгел кумеказулгӀаги иш хал гьабулареб. Дун гьанив имамлъун тараб мехалъ, диналъул вацал, дун рокъове свердизе ана щияв чиясул. Нилъер росулъ анлъгӀанасеб хъизан батана, рокъоб квине квен гьечӀел чагӀи. Гьаб заманалда, диналъул вацал, нилъер гӀадамал кафеялда гурен кваналареб мехалъ цо-цо. Гъоб заманалда гъоб Иман СагӀид вукӀана гъоб инсаналъул старший, Иман СагӀидица, нижеца гьаб жамагӀаталъ кумекги гьабун, лани продукта чӀезе гьабугъухъе тана, лъугьанщинахъе кьезе дозе. Нилъер росулъ лъанчо динал чагӀи гьечӀо. Нилъ сунца тӀамура гъол гьаризе, нилъ муфтияталъ тӀамуна гъол гьаризе. Муфтияталъ тола гьанив чиги, муфтияталъ малъизеги малъула, муфтияталъ хӀалтӀиги гьабула. Нилъеда тӀадаб буго мутӀигӀлъи, диналъул вацал. Гьанирсан добасан гьадин бугин, гъодин бугин. Цинги цо батӀа-батӀаял цо цӀелжулал гӀадинал мугжулги тун цо гӀадамал раккула, церехъабилъун чӀезе. Церехъаби гъо рукӀунаро. Церехъаби рукӀине кканани, диналъул вацал, гъоз аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабула букӀараб къагӀидаялда нилъеда нух лъолеб куц бихьизе гьабе. Нилъеда гьал нилъер церехъабаца бихьулаги гьадлан. Аварагас щиб абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Аварагас бесдалазе, мискиназе кумек гьабуна. Гьеб жо нилъеда муфтияталъ бихьизабула буго. Суал-жаваб кьечӀогун титечӀо. Гъозие гьеб жо нилъее муфтияталъ чӀезабун буго. Кинабниги жо, диналъул вацал, нилъеда муфтияталъ цебе лъун буго. Нахърилълъине кколаха. НахърилълъинчӀони, диналъул вацал, нилъ рукӀуна доб Аллагьасул амру тарал чагӀи. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис чарал чагӀи. Щайин абунани, Аллагьасеги мутӀигӀлъейила, Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀлъейила, нужер церехъабазеги мутӀигӀлъейила буго. Церехъабазе мутӀигӀлъизе ккола. ХӀатта нилъеда лъала, гӀелмуялъул тӀахьазда хъван батула, нужер цевехъанила квешав чи вугонани, гьагъав хисиялдалъун питна кколеб бугонани, гъосиеги мутӀигӀлъейила. Аварагасул хӀадис гьечӀищ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеда цеве чамарсакол гага буго гьадгӀанасеб жо. Гьаб чамарсакол гагагӀанасеб бетӀер бугев чӀегӀерав хӀабашияв тананиги, гъосие мутӀигӀлъейила нуж. Нилъ щал, диналъул вацал? Сельсовет тани, гъов нилъеца какула. Дибир танани, гъов вообще-го бегьулев чиго гуро нилъее. Цинги цо ургъизе ккола, диналъул вацал, нилъеца абулеб жо, жиндего кье суал. Жинца шаригӀаталъеги, Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъиялъеги, доб муфтияталъе мутӀигӀлъун, исламалъе жиндасан щиб пайда бугеб? Кье гъудинаб суал. Дица абула гьечӀо, радалги вахъун чи, мисалалъе босани, таксиялда ездитги гьавун, къоца гӀарацги бакӀарун, какги бан вегана. Ялъунани учительлъун хӀалтӀизе ана, къоца дарсги кьуна жиндего кьураб родной язык, русский язык, вегана. Цояс гӀиял хьихьана, къоца вачӀана, вегана. Дополнительно суал кье гьав жиндего. Нилъеца исламалъе щиб гьабула бугеб? Гьал чагӀаца гьабичӀеб дополнительный жо. Как бай исламалъе хӀалтӀи гуро, диналъул вацал, гъоб жиндего гьабулеб жо буго. Исламалъе гьабулеб хӀалтӀи нилъер цебе ине кканани, гьадал нилъеда цере ругел церехъабазе нилъ мутӀигӀлъизе ккола, мутӀигӀлъичӀони бихху. Аллагьас нилъ гьареги доб Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласеги, гьединго дол церехъабазеги мутӀигӀлъулеллъун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.